Hello everyone, norok jotono no lamshogo haino hai ani Sheli daily vlog family wo ge kha khayo nok jotono kaham kurung tangbai na hanai angbo kaham kurung no tongo hai ke lamshogo norok no joto ani subscriber rok te ani viewers rok nok jotono no lamshogo ani YouTube family wo hai ke tabuk hingke to ang diboni mamu songa nai tongo nge tini hingka hingke to Sunday hingke ang tini tangai mamu songa nai hingke tini ani ma song paina nayo hingka hingke bongni bagai kisa mamu songa na hanai nai tabuk iko ang tamo songa nai norok bo nugui mankha na haida na ge ang tamo songa nai norok nai di oro tongo fulkopi bai a songa nayo tini ang gangke abon tabuk ke songoi tongo gangke tini ang mosok thangbanyo songsinai o fulkopi bai ano gangke baksa to mosok thibai thokjogo na angke baksa mosok thangbai ke angke mosok thibai songkata ke oro tamo rikangke hajing lisum pias sutui jotono rijak hingke norok bo nugui mankhana norok baksa norok jotono sawi mano haidana baksa ya jotono sawi mano mui songa to haidana tamo rina nang fulkopi bai a songa ni hingke abono angke mosono gora ke togui nakha ke mosok thirili ata tini mosok thangmanya songsinai ke tabuk ang songoi tongo mui haike norok oro nugui mankhana ani thumbnail o tamjani kachak khena hingke mutamo snama nai hingke norok baksa boni mung mana baksa maya na hingke norok sai khana lano comment khaine o sung snamani amoni mung tamo etabuk sung snamna bagui mane ready khlai tongo ke obo sabo snama nai hingke ani babula snama nayo ke norok nai tong do skip khayo hingke norok sai mane butike yango hangkangke a disnamani no sherna bagui thok rujak kare kotoma wono nugui mankhana kaisa try khaine man na try khaine ne kaisa rine dangkha bara khanta
Haike tabukle na rok shini mankana obo tamo tabule joto sherbai akoi sing tubuka gaiki na rok tabule kaham ke saiman kana ke tabule na rok comment kai shashidi obo tamo sunam tenya rok ani tini ni video na chuza kanke tabuk no like kaisa khai di te share khana tabuk di te comment to khai shana tabuk di te ani channel ro katangai to kanke tabuk no subscribe khainya di. The next day. Haino hai lamsogo na rok jotno no ani YouTube family wo gainge jotno no phung kaham inge tabuk inge baji tongo phung ni sara 10 ta gainge phung no ko hedana ke phung kaham no haniman ko 12 ta laya ko inge ba gainge tabuk gainge to ang Khoyarpur showroom sokpai kya sokpai nai tab kisa asugoi tongmani gainge tini gainge ani kaisa booking kanai te kaisa booking gamani no tini sport delivery bongnai gainge aboni bagai ang Khoyarpur showroom sokpai jak tabuk wait khai tongo customer ni phai tongo borok customer phai tongo tabuk ani je customer borok phai tongo tang kan ke abono tabuk iko ready khlai tongo mane gari rok nai tongo tang kan ke nonglo tini funoi tongo ang iko bong kan ke espresso bxi cng color gray color kita rok nogu man khana ke jara espresso ni interior na nya hnuan chugui tongo rok showroom of phai jine no baksa wan chugui tongo je nogo tongo te interior kisano ko chakamo hunnya ke nong na angla funo gi tongo norok ani video ni bisingti nai manana rok nai ne di kaham ke skip khayawui gain ke obang gain ke espresso bxi cng ni interior bin interior tam tongo rok nong man khana bin interior tongo power steering te music system company fitted te biskani power window rok mani manai ganke jodi nonorok gray color hamjakai tong hangke norok nong man khana iko abo gray color Hingke norok jodi no o espresso bxi cng ni price saimana mo chokhanke bini price ngake ang joto sayaba no kaisa sairwa na bxi cng ni on road price ka 6.5 lakh norok mani mannai norok espresso bxi cng norok on road kagos potro soho complete gari sajujak norok 6.5 lakh norok mani mannai gebini down payment ganke minimum 70,000 ke norok espresso nogot langin rok chalagoi tongai manai gange norok 70,000 by no norok espresso norok lang manai te same espresso haino alto keten bo 70,000 by norok langi thangai manai gange abno norok jodi no nana ni wan chugui tong khanke ani oro screen number contact number rijak norok orok krungdi ang bai ano contact khaidi norok nana ni wan chugui tong khanke norok nong ni je bukhani color hamjak mani norok naimano je wan chugui tong mani norok naimano je hamjagui tong mani Phaidi hingke tabuk o gari ni cc te mileage saimana thanglai lesung o gari ni cc hingka hingke 998 mane 1000 cc no ta 1000 cc hingke norok bini mileage CNG by mileage kage bini norok 33-34 mani mannai te petrol by norok bini mileage norok 23-24 mani mannai per kg wa per kg CNG wa norok bini mileage 33-34 mani mannai ke tabung dino joto no mileage kabang gari na yo hedbana obong gange espresso bxi petrol ge obong ge white color ta norok je color hamjak mani norok langai mano ham na phai mano je hamjak mani norok nong ni bakhani color wan chung mani norok na phai mano etei tamana singi tang ba di phawar phai te ano o screen number jak oro ano contact khanya ta bogdi ang bai krung di kinorok jara maruti Suzuki arena ni te onyo gari tong morok norok nana ni wan chugui tong khangke abo ke bonora ang bai krung mano tabungni ketal generation 4 DZR generation 4 Swift omorok norok nana wan chugui tong khangke ang bai krung di phapat ang norok ni bagai je mansak ang help khainai community nai ganke abono dodi phaidi ang norok na singai tongo ganke tabuk to eco rok available ngai 25 tariko eco stock hamnai jara eco nana ni wan chugui tongnai rok norok bo dodi phainai booking rok khaire paidi gari stock naragna pagai ketal gari habui tongo dodi phaibai di ang bai contact khaidi ano contact khaidi
hingke norok no ang nasingui tongo tei norok ani video naithokjaka hingka hingke tinini like khaidi share khaidi tei comment khai sa tapukdi tei ani channel o kadalangui tongkha hingke tabukno subscribe khaina di norok bwskango bo tebo video kaham kaham gari ni nugui mannai tei norok bo gari ni details saimana muchung ano comment o sadi ang gari ni video no tubunani chai tongnai tei tubunai ta norok ano tabukno comment khai sadi haike norok no ang samani puilao tini ani kaisa spot delivery ngai hinai hingke abo jotono ready khai pai kha hingke tabo iko yango accessories ni bill nai tongo hingke omo pai hingke no delivery nai hingke yang teisa mane document nok snamui tongo hingke abo no oro bill nai pai akui chungjo ready khai bai nai delivery nai hingke omo pai hingke to nogorok thanai haike norok bo nai tong dida ang baksa chai sa kya ni tini video no tai kisa ni bagi khalogo nyai tong ta hedi banan video no kangke abo no like khaina ta phone do no na chongja kangke ke tabo kangke to yang delivery na bagi ready khai tongo ko cake rok tabo ready khai tongo ta gama pai kangke sung delivery laisinai kangke no rok tini ni gari nogoi man khana abo kangke wagoner bxi cng color kangke blue color kangke abo no borok blue se hamlak siwa kangke ko norok nogoi mankana bini interior tam tong kangke company fitted music system phainai te power steering te 4 power window norok wagoner gari bo kuchuk te norok 4 power window bo mani manai te music system company fitted te power steering te norok mana nyamanai hingke tabuk hingke to sung iko delivery celebration khai tonglayo hingke hambai manai songno anu asuk youtube ni bisingti phano believe ngai ani angte gari namani bagai tei norok no bo nasingui tongo ang norok bai hake no celebration khailane norok bo phaidi ano contact khaidi norok bai ba hake no khailane celebration kangke abo no tini nani video ba asujal nong sinai norok bai malai tongo te kaisa video o inorok ano hake mang support khai tongdi te kubama hamsak mari tongdi tata bye bye